Кадерлі достар, сегодня мы начинаем новую рубрику «Один день с коневодом, с кумысным мастером, с кумысным сомелье, с легендарным Денисом Умитбаевым, потомственным коневодом, между прочим». И что дальше делать? Нет, я так не смогу. О, нет, не слушай. Не, нафиг, давай, мне лучше уже тутукну, давай уже. Эй, ава. Аja, до конца. О, аян атки давай. О. Бисмилlah. Устафирулlah. Бисмилlah. Что еще? Я уже забыла, все меня буркнуло. Сегодня, достар, я вам расскажу и покажу, как Денис Умитбаев живет в своем кочевье. Чем он живет, чем он дышит, чем он занимается и как вообще производится кумыс. А мы здесь воссоздали кочевой быт, традиционный для башкир. Производим кумыс по древним традиционным технологиям и живем в юртах. Кстати, biz İrendek bir tevdarında dostlar. Біздің артта Ирандек хырды орналасқан. Ирандектің ең биік таударына бізден бір 10-12 шақырым ғана тирәһе. Һәм ошо тирәлә тыныс, иркен бетендә төрле үләннәр бар. Кыбык өсөн шул төрле үләндән төрлелеге шул байлыгы кирәк, табигать байлыгы. А бunda получается, элек бетендә авыл булган бетендә. Борынгы бер авыл, да? Бұл ауыл Атангол деп атала, һәм официаль исеме оның Надар. Бұл ауылдың тарихы бик зур, бай, бұрындан келе бұл ауылға 300 ел ошо орында. 300 ел. Һәм 2000 елдар аралығында бұнда алтын қазушылар келе. Олар елға бойлап қадып келелер де ауылға якынлашып, ауылдың халқын күсере башлайлар. Целый ауылдарды элек алтын казучылар күсергенде. И, кстати, то, что алтын казучылар ауылдар күсерелер, хәзер дә шул хәл бара, между прочим. Слушай, мына целый ауылдарды алтын өсен тоталар да, все күсеп китегән. Безгә хәзер урын таптык. Һезнең авылыгыз находится алтын астында. Төйләр дә, и все бер нәмә карамай, кеше веками жилмы, не жилмы, насрать дигән гына күсереләп китәләр. Бұл, получается, бұл ерда бетінде, варенді бетінде беті. Немелер варенье, немелер собственности. Уже хинге айдап хатып алып бітіп барақмын, да беті. Хатып алып бітіп бармайм, күпме керек, теге фермерме ішімен болышқас, ер керек бетінде. Шуға құртымыға алған ердерім бар. Короче, еще фермер, немекәлі кумысный мастер, коневод, еще плюс землевладелец. Башқұрт ерлі боларға пешті бір? Шулай, башқұрт ерлі болар. Ой, нифига себе, удым шешті. Бүркет рахмат зор етіп. Прости, пожалуйста, ауыр болды, конечно, меня. Но, круто, мне понравилось. Ой, Итак, короче, достар, Денис фермер иртенсак торгаста водные процедуры принимать-то. И знаете, какие водные процедуры? Обливается холодной и ледяной водой. Вот такой вот у него самодельный душ, анда тора бочка, унда просто ледяной. И прикиньте, оказывается, каждое утро он обливается. Для чего это делать? Сынығам, закаляюсь. У вас, наверное, грыжи никогда не было, наверное. Бұл. Бір керек шеге. Стриптиз olmaz что ли? Слушай, хук тугай вообще. Ай, шма. Алдақсы, короче, аракына еламас о. Неше сағат күнде ұйықтайсыз? 3 сағат ұйқы тура келемін. А не үшін алай? Из-за работы, много работы? Шулай, режим әленділі қойды. A few moments later. С легким паром. Мына исмахам, бодряк. Короче, достар, сейчас начинается утренняя дойка. И мен өзім собственными руками қауып қарайым бияне. И қазір уже достар биялерді вручную қаумайдар. Бұрынғы заманда хамақ аппарат мұнан хавалар. Мына көрәгетмен осындай мощный аппарат тұрады. И мына осындай присоскаларды қоялар да. Ошу присоскаларды включеттелер да. И хавалар. Бекенше. Яңы парча инді. Кемдер хавылмаған. Оказывается, күніне хавалар үсмәктелер. Денис, күніне үсмәктелер хавалардан değil mi? Ей башында қолындар әлі бәлкен сақтай күніне 2 тапқыр хавабыз. Қолындар зурайып нығына алғас, хылы ашай башлы халар, бісен ашай башлы халар, 3 тапқыр хава башлайды. Отряпка емасын.
имса күртіргі. Тряпка имса күртіргі. Мына уланған, достар, таза, сепракма интеда имсактарын хүртіп алағын. Имсак болайын да, ату неме болағын? Елен. Елен бола. Елендерін хүртіп алағын да. Сонан, ошо присоскаларды қоябыз. Так, не что? Ултыравы. Типмей ме олы? А типірге может па? Блин, что-то меня неохота. Ну ладно, бисмиллахиррахманиррахим. Бұларды өренген нейді? Уверенно давай. Уверенно давай. Вот, ош айтып, еленен хүртіп алабы, достар. Аттың 2 штукына елене бар. Представляете ма? Хайырдықы бетінде 4-5 штук. Или несе штук ады хайырдықы? 4-5 штук болған. Дуртау, а мына нейдікі, аттықы всего лишь 2 гына, достар. Все, мына хүртті көрдігі, мен емедей бысырақ оказывается. И шунан хун, ошо присоскалады. Бисмилла. О, присосался, прикиньте, достар. Оказывается, вот так рахаткина уже присасывается. Только бы нахача-то не хочет присасываться. Тишигин-то ломает. Все, буде. И что дальше делать? Кутырня? Удышай хавайын, да и все. Вообще, оказывается, достар, атты хауырға, атты не башы, бияны хауырға еңелейкен. Табы говорю, что ты аппарат мұрғаты. И уже присосканы шап, дығасыңда. И все, ола да өзі хауа. Представляете, до чего техника дошла? Элек бітін дұрсайтын хауа отырғандар, күпті көз түккендар қыздар. Можно күнне, хоть 100 ат хауырға. Юля күнне несі ат хауырға? Ат бия. 70? Прикиньте, достар, 70 бия хавалар. Это за день. За день или за одну дойку? За одну дойку. А в день 3 дойки. Вот представляете, мы, достар, вкусно эшманда. А сколько по времени уходит? 1,5 часа. 1,5 часа. Получается, күніне где-то 5 сағат етейін, деп, дойкаға. Күніне 210 ат. Күніне 210 бия хавалар қыздар. Ой, бисмилла. О, все. Вот и все. Курдығында несек еңел. С этой работой я тоже могу спокойно справиться. Так что не избери меня на работу. Айда? Практика өттің, хәдір, можешь приступать к работе. Рахмат. Хәдір біз хауған хүтті қымыды үйлейіндірәбіз, да? Шында көбелерге толтырып, хүтті құр үстәп, қымыды бүше башлайды. Сразу же. Әйе. Понятно. Постепенно, ма күніне ауыл хайын елған хүтті, үстәп барабыз. А если бывает такое, что вы говорите, в дикие местности находитесь, пацмана свит хундрали, что не сик хава? Генератор бар. Бұл үшінді ситуация, біздің ямор явап тұрғанда, ешін атты подстанцияға бір тәулікке өткінді. Біздің мұна ешін салы боламыз шуға ехеткені генератор алып келерге тура келді себайдан. Так что иметь генератор, это очень хорошо. Кстати, мы тоже будем сельские местности яшагаз, но белявы, что ут унырга может в любой момент, и поэтому будем даже бір түгіл 2 генератор. Хәдір мен хәдірге достар Денис фермердің дуалитін көрәдім. Представляете, мына ошында ейлеуде, тора ошындай вот сооружение, қарағыд мына эшленген тақталардан. И, кстати, ошо свитове түні бойы янып тұрды. И қарағыд достар, бұнда прямо уртала тора стиральная машинка. И кемдер бұнда келгендер, ял итірге кемпингка, кстати, у него ведь кемпинг, бұнда кірдерін юала. И хәдір эшлеуі обзор на туалет. Так, хәзір ошынан иніп кетеді, достар. Мына қарағыз. Бұнда тұра таптада унитаз. Кстати, хыуы смываться это, достар. Бұнда туалетный бумага. Вот, все смывается. Вода чистая. Короче, и знаете что, достар? Был деревенский туалетта. Бар йылы хыл. Представляете ма? Мына қарағыз. Аса, осылайты. Мына. Короче, бар хыл-хылы, бар йылы хылы. Смотрите, какой кран. Вот. И был на проводном, тут сошхамында. Походу, был сразу увидел, что на елота. Прикиньте, голда надо экономить. А у нас сюда. Вот такой вот уютный и чистый оборудованный туалет здесь есть. Ермен тегелейін оң аяқ тартқан бөгілген, қолдар өскен. Ой, я так не могу. Это очень тяжело. Нифига себе. Обалдеть.
И неме берейін ду? Bilmem, nime bireler. Bir neme bire karıcı. Belki birer. No, balans mena tenin menen nisiktir yengilrek idara ite başlayın. Mine hava yürügəs bigerek de mine balansты tuta bilirge gerek. Şunluktan men öyleyim mene yoga fizik yaktan nisiktir nağınırga yardım ite. Hem gommen ol tendin neme hebitindigi подвижность. Harekette bereket. Her 40 kilometrinde bir 60 yaşta қатып өткен бабай болғым келмей. Мен бия хүтін, бұл хүт, бия хүті, искенім еғойын дотар, сейчас попробую. Денис айтанақ полезный екен. Какой-то сладкий, как будто хайыр хүтіне шәкер халып бұтағандар. Бұның составында бек көп аминокислоталар бия хүтіндегі бар. Балаларға әсерге бола, имсак балаларға. Әгер де әсәхенің хүті жоғала екен, ең тап келген хүт бия хүті бола. Нифига себе, представляете, а меня именно хайыр хүті емеді бісірге өттіргендар. Из-за этого я такая выросла, огромная. А если бы меня бия хүті емеді халяр, может быть, мен как лошадка в теле, спортсменка болар, именно Денис самак может быть. Бия хүті составы бойынша әсә хүтіне ең яқын хүт болып тұра. Шуға мен һеҙгә милләттәштәрем әйтеп қоям. Әгәр дә һеҙҙең бия һөтө эсергә мөмкинлеге бар икән, таныштарығыҙ бия тота икән, мөмкин тиклем күберәк бия һөтө эсергә тырышығыҙ һәм сабыйҙарға бала сағанан бия һөтө эсергә. Ныҡ файдалы ризыҡ. Һауған һөттө көбөгә ауҙарабыҙ, аҙаҡтан ҡур өҫтәйбеҙ. Ошо мәлдән башлана һөттөң ҡымыҙға әйләнеү мәле. А кур что такое? Вот я понимаю, это свежий. Это свежий. Мына доктор, Парное молоко. Парное молоко. Әлегенә һауылған, баяғы, который мин үҙ ҡулдары менән һауҙым. Мына күрҙегеҙме, мин уже сколько һауҙым. Дофигище мына. И мына каптиттелгән нигә көбөгә шунда һалабыҙ һөттө. Шунан Был беҙҙең ҡур. нимә ти был ҡур? Ҡур ул әсет китеп әйтергә була. Закваска. Закваска. Ҡымыҙҙы Ә нимәнән эшләнгән ул закваска? ул ҡымыҙҙың үҙе була. Ҡымыҙ оҙаҡ тороп әсеһә, ул ана теге эсеүгә ул ныҡ бармай, сөнки ул теге. Ул башҡа китә. Ана башҡорттар әле вообще ҡурҙы ғына эсеп туй яһағандар әле. Всего лишь бер генә сүмес наливаем һөт өҫтөнә ҡур. И вот этого достаточно, чтобы потом получился кумыс. Вот, бисмиллахи-рахмани-рахим. Ҡойғандан һуң ошо итеп болғап ҡурҙы һөт менән ҡатыштырып алырға кәрәк. Бешәбеҙ. Бер 10-15 минут ошо итеп бешеп торорға. 10-15 минут торорға кәрәк. Нисә сүмес ҡурҙан алабыҙ ҡымыҙ эшләүгә, һөткә ҡушыу өсөн. Шуның самы һөт яңыртып ҡуябыҙ. Өҫтөнә. Өҫтөнә, сөнки ҡымыҙ бактерияларына ризыҡ кәрәк, ә улар өсөн ризыҡ һөт булып тора. Һөт улар өсөн ризыҡ булып тора. Ҡайҙан алып ҡуябыҙ инде, получается, ошо? Һуңғы һауындан алабыҙ да ҡалдырабыҙ. Все понятно. Достар, еще мына Денис төҙөгән үҙенең ошо йәйләүендә бит кумысный бар. Бында, кстати, не только кумыс эсәләр, бында эсәләр также сәй эсәләр, файдалы напитоктар эсәләр, и еще бында ашаталар. Бездә менә үҙләренә бешереп ашау мөмкинселеге юк, ундай шарттар юк. Беҙҙең концепция икенсе төрлө. Концепция кумысы лечебницы. Бул как медучреждение мен не могу позиционировать, потому что беҙ оҙайлы рәүешкә берәүҙе лә бында килеп һалалабыҙ, конечно, кеше пока улай килмәй. Это кеше өйрәнергә тейеш, что надо ехать на кумыс и неделю лежать пить кумыс. Это вот как курорт какой-то. Она что это ҡабул итергә тейеш. В летнее время кеше на курорт приезжает. Тик кумыс эсеп И кенә. только ҡымыҙ эсеп, тәбиғәттә ятып, бының файдаһы ғәләмәт күп. Он просто в наше время, в 21 веке, это уже недооцененный способ ретрита, оздоровления, обновления самого себя. Дениста эшләй Өфөнән килеп повар. У него своя авторская кухня. Мына достар, хәҙер Денис күрһәтә үҙенең кумысный барын. Достар, мына ҡарағыҙ, ошондай просторный, ҙур. А что это у вас на завтрак? Что такое? Что это? Какое-то странное что такое. Это десерт такой, мы, правда, не знаем название, надо повара Я спросить. называю это приятный сюрприз, потому Да? что там и я чувствую вкус лимона, апельсина и
кураги и вообще куча всего. А десертный завтрак? Десертный завтрак достар. Именно қарағат. Әгурсе бұнда үстелде. Кумыс. Самое главное достар. Кумыс үстелде бұларға тейш. Қарағат, поднос менде. Таштан, настоящий таштан. Мына представляете, мы ішленген. Это вообще қарағат бұндағы дизайн. Вообще очень интересный, обалденный дизайн такой, сделанный под старину. Кстати, мына даже осындағы утырғыстар, бұлар яңы утырғыстар достар, но сделаны тоже под старину. Прикиньте, вот Денису, по ходу дела, очень нравится ретро, или не было. Аутентичность. Аутентичность? У него была аутентичность. На самом деле Денис очень грамотный киши. У яшаган сетилдерде, ныкку путешествовать, даже кинола сниматься. Представляете, он очень такой многогранный человек. Меня, конечно, такой туповатый на утро. Так что такое аутентичность? Аутентика, ол мына һәрбер нәмәнең урынлы булуын аңлата. Мәсәлән, если мы воссоздаем древний быт, то там должны быть вещи, соответствующие этому времени, пространству. Если бы бында стояли бы у нас пластиковые столы и стулья, это бы не соответствовало. Это уже не было бы аутентично. Но когда у нас деревянный стол, деревянные стулья и вот такая вот скатерть, мешковина. Мына даже достар қарағат, мешковина даже. Представляете, мы это пишет қоғанда десек мотор. Это уже вот будет аутентично. Кстати, достар, біз таныстырманақ мына Денистің матур, ғымғыл, бойлы кәләші мен Лилия менен. Хин, получается, ей буе, ошында тоже Денисмен бірге яшайын де. Хин, эшлемейін ма? Мен декретта, декретта. Записым бар. Шуға пока эшлемейм әлі. И что, нравится мне ошында цивилизация yok, интернет тотмай, телевизор yok. Біз уже үйрендік, шылай десенсе уже 5-ші сезон. 5-ші сезон. Мені Айхыл тұлғасты біз яйлауға бұнда көстік. Шул яй күні бұнда була балағалы еркен. Әлі спокойно, ұлғышта ері, рахатланып югірі, бұсыранғалы. Городта шылай бұға қалала. Все равно уже баланы қарайын машиналар ері. Түрлі кішілер була, а бұнда өзі болғас. А она не хочется уехать в город, там кирпики нарастить, маникюр, педикюр, косметолог, массажист, шопинг. А им бында ятағын, аттарарағында. Түлмі. Қымызы. Бия хау. Кстати, до сих пор әлі бия хаумадым. Пока не дошел. Мен даже бия хаудым. Я ойлай, әгер да ол бия хау башлаха, уже обратного пути не будет. Сейчас будем пробовать авторскую яичницу от шеф-повара Юры Дота. Посмотрим. Прикольно. Очень прикольно. Мына Денистің қыздарының есімдері Урал эпосынан алып қосқан. Мына Айхылу һәм Томай. Угадайық, олы тауға кім деп қоша? Кім? Урал Батыр? Урал? Тауын әлі. Аның бит балалары вообще көп болғандайды Урал Батырдың. Ол бит бүтін батырлардың қыздарын келесті болған. Оның любвеобильный Батыр болған. Аның үш ұлы болған. Еділ Батыр, Янық Батыр, Нөгіш Батыр. Һәм Шүлгендің ұлы Хақмар Батыр, ол аны ұлы етіп алған. Хақмар Батыр атаһының насар юлға басуын қабыл етменілі. Мен изгеліштермен болышқым кел айтып, Уралға келген. Һәм Урал оны өзінің ұлы етіп, қабыл етіп, тәрбиелеген. Кстати, мына 2 жыл там назад отшашқанда, Денис тоже Урал Батыр эпосын меня хүйләне. Меня түгел, анда туристарға хүйләне. И нешеп үй ташымай екенін, как раз сол вақытта хүйләне. Что-то там связано Урал Батыр эпосыма. Мәсәлән, мына Урал Батыр эпосын оқыһаң, башка телендә. Онда асыкларга була Урал Батыр ит ашамаган. Нисек? Онда бер борынгы хүз кулланыла ит ашауга карата. Җейгән дип әйтелә. Җейү ул ит ашау дигән аңлата. Мәсәлән, казактарда бүген көндәре ана шул хүз кулланыла. Башкорт телендә ул хүз кулланудан сыккан. Әмма казактар әйтәләр җейгән дип. Әгәр дә һинең казаксының подписчикларын булса, улар беләләр. Җыясынмы, җыймасынмы ул аңлата ит ашаһыңмы юкмы дигәндә. Еген шул эпос кагаз шунан
алып сен тиги үй ташымаушсан Мен или до этого у оға тебя было? тиклем тиги эксперимент рәвешендә 2 ел әдерәк тиги ит ашауды кәметеп, туктатып йөргәнем. Эпос укыгас, минем нисектер тиги төшендем. Нимә нинде исемдә нинде запрос булганын аңланым. Һәм минем өчен ниндидер тиги опора килеп чыкты. Нигез. Вот такой барма, фермер, который коневод и ашамай, и представляете, вот, ат итин ашамай ведь кады ашамай. В эти края приехал первый раз прошлым летом и не знал туда, что тут так шикарно, красиво. Да. Такая На лошадях природа. катаетесь? Да, научился. Научились? Прошлым летом верхом, галопом. Да. Надо теперь на башкирочке жениться. Ну да. Рәхим итегез достар, башкорт тирмәһенә. Хәзер мин һеҙгә эшләйем обзор, кайда без бөгөн Альберт белән йокланак. Менә инегез, был настоящий башкорт тирмәһе. Шу потолок, оказывается, открывается, и шунан һуң төндә можно карап ятырга, айга һәм йондоздарға. Вот, достар, представляете ма? И сразу же тирмә яктырып китте. И войлыктың весь йөндәре өстемә коелды. Прикиньте, достар, мына ошондай түңәрәк йорт инде, обычная йортта. Мына настоящий мына агастан киптирилген ошондай рейкаларына мына именно весь теге по инструкции нисек борынгылар эшләгән ошолай рейкалардан эшләнгән, достар. И настоящий войлыктан ошолай итеп обшитый, достар. Денис әйтте, что күп, оказывается, юрталарды хәзерге вакытта эшләйләр икән. Не заморачиваются, агасты киптереп, матур итеп, озак итеп эш эшләп тормайлар ошо агасты, буны киптереп, озак итеп бөгөп эшләр кирәк бит инде. Туталар да железно эшләйләр икән. Намного, оказывается, дешевле выходит и намного проще. И ошо войлык урынына, оказывается, утеплительдер куялар икән. Синтетический утеплительдер эшләйләр икән, достар. Холофайбер и всякие разные такие утеплительдер. Был тирмәлә достар юкланыгыз итә. Вообще такой обалденный воздух, совсем другой воздух. И до такой степени нык юклатта. Мин берреме белмәй юклаганым. И тирмәлә һуык түгел, достар. Менә карагыз, бунда торалар, ошундай новомодный печкалар. Тирмәнең идәнендә тоже настоящий шерстяной мына войлык, харык йөненнән эшләнгән. Тирмәнең ишеге уникаль һүрәт менән эшләнгән. Ул агасты һырлап бидәү техникаһы ысулы менән ишектәрде эшләгән Галинур агай һәм һәрбер тирмәнең үзенең ниндәйдер теге мәдәни код бар. Был тирмәнең мәсәлән мәдәни коды Пазырыка мәдәниятенә бәйле. Разница в возрасте бар мо? Не сеешь? Ну вот, күренеп тора, кстати. Мен 2 ел тому назад килгәндә еще Денисқа айтып киттем. Мен это вот, яшькәләш алганмын, мен это, тем более еще ул вакытта Лилия хотела укырга барырга, әллә кайда. Һин бардыңмы таки укырга? Кайда? Ты же хотела поступать куда-то в университет 2 года назад, когда я Я в приезжала. институт искусств, да. Поступила? Да, 1 год отучилась, но там Ага. подготовительное отделение. Я в прошлом году, у меня был свой сольный концерт, музыкально-поэтический, я читаю стихи. Иногда. Я нашел, вот в Институте искусств мы провели там свой концерт сольный, очень интересно было. Я хочу двигаться дальше в этом направлении, Алаберха. Меня инстаграмға язылдала, но язманы. Мен көрдім, но не обратила внимания. А что, вы до этого же не были знакомы? Как он взял тебя и написал в Инстаграме? Нет, он не писал мне, наоборот. Просто я подумала, что может быть массовый фолловинг, наверное, я подпишусь в ответку, и он отпишется. И Он подписался на тебя? Да, подписался. Да, А до этого вы вообще не встречались? Нет, не виделись. Иштканым барином набирала, ну как-то я не знаю, не среагировала. Потом ярты ел өткәннән караган, кем минем стористарымды карай. Шунда күрдем, ул до сих пор карай икән. Прикиньте, значит, сидит Денис, подписался на нее и тихонечко сторисы ее, значит, посмотрит каждый день. Ой, блин, что ж делать, как ее завоевать? А вот как раз вот в эти полгода очень часто отовсюду про него я слышала. Там он различные вот как раз проекты были у него. Потом и концерты она натурала, я считаю. И вот везде он еще путешественник, а я как раз хотела начать путешествовать. И думаю, вот надо с ним познакомиться, пообщаться, он может расскажет, как путешествовать, с чего начать, типа, шел.
И как раз көрдім да стористі қарай екен. Ну, думаю, дай посмотрю его страничку қараны. Қыдық қана висела, ондай алып барам. И тоже в ответ подписалась. Шо, секунда. Утром ішімді. Телевидение ловит все равно закрытое пространство. Просто так туда не попадешь. Шул, и бір вақыт меня шылтыраталар. Лилия, хәдір хин абитқа кетме, хәдір бір кеңе келе, бір қайлы кетмейім, пожалуйста, мен там, ну ладно. Мен олғайым іш бойынса. Күтәм, юқ та юқ. А менің вақытым уже все там распланировано было. Шул, шында келділі, кірділі, мен қарахам, ол тұра. Денис. Шында, мен там, А чего пришел? шуға құрайым, менде құрамына. Шулай айтты, мен танышырға келдім сені. Танышырға Мен физ қыдарды. Танышырға келдім. Шулай айтты, инстаграмда қарайым да, ну как-то не посмел написать, пока не познакомился лично. Ярайды, да, шундай директор сөйлештік та. Шунан, все, потом пропал. Ну, в смысле пропал? Сөйлештік та, я хотел познакомиться и пропал, что ли? Ну, пропал на какое-то время, потом уже сәске берді, потом мені шул сәйге сақырды. Ну, все, и потом через пару месяцев никах болды, потом той болды, потом еще башқұрт той болды, ну, короче, үз тапқыр, үз той болды. Кстати, достар, сіз біләген ваши бұл терменің хақы көпмі? Почти однокомнатная квартира хақы в городе Сибай. Так что, можете квартира алатқа терме алырға бұнда? Осы терменің хақы көпмі? Термелер біздің миллионға яқын енді 850-ге барып түсті. Бір терме, представляете мы? О, ехазландыру менен. Аның эши көп бетінде достар, тем более бұл эшләнгән бетінде не синтетический материалдар бар, баяғы хейләнің бетінде херге, а настоящий полностью натуральный войлықтан эшләнгән. Шуның өсінде хақы аның қыйбат. И полностью весь ручная работа. Оказывается, ошындай термелерді бізде эшләгән екен қырғыз миякелі. Evet. Onda башқұрттар шлы. Башқұрттар, мың ыры башқұрттар анда. Дин бойы башқұрттар. И мына ошында юрталар, кстати, Денистің, ошо ейлауында, несе штук мына 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 штук. Әйе, хигет. Өзіңдікімен 8 штук, представляете ма? Тоғылын сәхіла бар. Әйе, монгольский терме, ол әлі қорылмаған. Монголдардың термесі бар бізде. Әйе, ол қырық ма? Несек айырла ма? Айырла, ол теге тәпәш кенә була, аның ісінде күмбәдін тұтып тұрған, сағарақты тұтып тұрған екі бағанаһы була. Һәм ул теге монголдардың термеһе гел узор менән биҙәлгән була, буялган була. Без аны быел ҡороп өлгөрмәнек, бәлки ҡороп тормаҫбыҙ да, но киләһе йылға аның тәғәйен урыны бар, эшләп ҡуябыҙ. 3 йыллыҡ ҡымыҙ бар, 2 йыллыҡ, 1 йыллыҡ ҡымыҙ бар. Аларҙың дәме үҙгәрәме? Мына 4 йыл һаҡланған ҡымыҙ и 1 йыл һаҡланған ҡымыҙ менән нисек айырыла? Әсерәкме ул, нисек? Мен 3 йыллыҡ ҡымыҙ эскәнем бар бит. 3 йыллык ҡымыҙҙы 3 айлыҡ ҡымыҙҙан айырып булмай. Әйе. Әгәр дөрөҫ һаҡланған булһа, ул 3 айлыҡмы, 3 йыллыҡмы ҡымыҙ ныҡ айырылмай. Менә безнең ҡымыҙ йортонда без 3 төрлө ҡымыҙ етештерәбеҙ. Ул классик ҡымыҙ, ыҫланған ҡымыҙ һәм сейәле ҡымыҙ. Хәҙер һәр береһен айырым асып күрһәтәм инде, нисек эшләнгәнен, нисек бешкәнен. Менә быныһы безнең классик ҡымыҙ. Ул шайтып әҙерәк эрей, төнгә ҡарай. Классик ҡымыҙ нимәһе менән айырыла, башҡа ҡымыҙҙарҙан ул тәбиғи ҡымыҙ. Уны етештереү өсөн тәбиғи бейә һөтөн ҡулланабыҙ һәм ҡур ҡушабыҙ. Быныһы беҙҙең ғаилә рецепты тип әйтһәм була. Минең ҡартатайым ҡымыҙҙы сие менән эшләргә яратҡан. Атайымдың һеңлеһе Мәрйәм апай миңә ҡартатайҙың ҡымыҙ бешеү серен асыҡланы һәм мин ошондай сортты ҡымыҙ төрөн үҙебеҙҙең ҡымыҙ йортонда булдырырға булдым. Просто сие ботаҡтары һалаһың да ҡымыҙ эсенә, и получается шул вкус бирә, да? Ҡыр сейәһе. Йорт сейәһе бармай. Вот мы попробуем. Бармаҡ тығып, ялап ҡараған буламы, ярамай? Быныһы беҙҙең ыҫланған ҡымыҙ. Ыҫланған тип беҙ әйтәбеҙ, сөнки күбене ыҫлайбыҙ. Ыҫлағандан һуң сайып ебәрәбеҙ. Ыҫланған ҡымыҙ кочевник тип атала. Кочевник. Мен аны эсеп ҡараным, кстати, кочевникты очень прикольный, рекомендую. Но мен больше, конечно, все-таки классик яратам. Классик. Ҡайһы кешеләр менән медовый яраталар. А медовый эшләгәнме? Юҡ, эшләмәйбеҙ. Ысын баллығымызды осратҡаным юҡ. Магазиндарда менән күпләп һатыла, теге кумыс мед, теге медовый нәмәкәй, закваски тип, ул ысынында ҡымыҙ түгел, ул сөнки һыйыр һөтөнән эшләнгән эсемлек. Вот, ишеттегеҙме? Һеҙ вообще ҡымыҙ, медовый ҡымыҙ эсмәйһегеҙ анда. Һеҙ һыйыр һөтө эсәгеҙ, балма бутау. Недобросовестный производителдәр
Hayır hütülen eşleder de kumus tipe tatırganlar. Adaktan ular men köreşe var, boros patene надзорга хаттар яда барып тегелерге ошой дип алып эшлелер дип. Кайбирлери начали писать кумусный напиток дип. Кимдир теге кумус типе дала ны белекей харф менен гана язып койлар. Вот тут-то, представляете, имейте в виду, поэтому кымыт алганда очень внимательно читайте этикетку. Может быть, крупными написать там кумыс и ны белекей гана язып койган напиток дип. Вот, шуны белегез. Вот как раз таки элитный кымыт кайдан аласыз деп сурайын достар. Мына бүтүн байрамдарга кымыттарды в основном алабыз өстөргө Денистан. Бутылкаларын гүлхага прямо такой статный шампанский бутылкалар хамак прямо өстөргө койгон ояк түгел. Тиги баллондарда коймайын бит инде. Пластик ол вообще инде теге кымыттан теге күнөө була дип санайын. Ол масхара. Пластик шеше аның зыяны көпмө? Ул бит фенол сыгара. Шуга ультрафиолет үткәрә. Пластик шешеле хакланган кымыт, аның тәме итигенә үзгәреп бара. Натуральный кымыт бар кыйммәткә төшә бит. Кайдан алсаң да, миннән алсаң да, башка фермерлардан алсаң да, оның теге файдасын не оценить. Ул әгәр дә ул простой гына нәмә булса, Башкортстанга анда 19-нчы баваттардан кеше агылмас ине кымыт дисәбез дип. Сколько теге ядусылар, Толстой, Чехов, анда Аксаковтар, улар күп Горький, Цветаева, Даже Пушкин. Пушкин да хатта булган башкортлар арасында. Күрдегезме достар, даже Пушкин безнең кымызды килеп Башкортстанга эсип киткән, потому что ул даже үзенең хаулыгын уйлаган. Так что тоже үзенең хаулыгын уйлайгы икән, менә Денистин фермасына килеп настоящий кымыз эсеп хаугып кайталар. Менә кымыздың бешү тәртибе бар. Кымызны ошай дип астан өткә бешергә кирәк, мотлак. Аның менә бешкәгеле ошай эшләнгән кымызны ошо тишектәре аша үткәреп астын өскә күтәреп, өстен астка төшереп, кислород менән байыктыра. Чөнки кислород менән бәйләнешкә ингәндә генә кымыз бактериясы үсеше ала һәм кымызны яхшы сыйфатка килтерә инде. Мен күргәнем бар, кайһы бер кымыз итештерүчеләр ошо кул хезмәтеннән касыпмы, ялкаланыпмы, еңеләйтү ысулын уйлап, стиральный машиналарда кымыз өрелтәләр. Уфа. Була инде малюткамы шундай стираллар. Яңаны хатып алалар да. Ана шул эсенә хит кушып, куркушып, просто өрелтүп генә эшләйләр. Обалдеть. Һәм мин ондай ысулды теге дөрес түгел дип карыйм, әгәр дә кемдер үзен таныга, егетләр зинһар кымызды милли тәртип белән эшләвегезне сорайм. Прикиньте, ну мы вообще, конечно, оттранып, стиральная машина турында история. Представляете вы, тураларда цехта әлесе стиральная машиналар и давай өрелтәләр кымызды, блин. Отмывают кумыс. Бочка, короче, ушайтып ыстап 15 минут турга төшөрдү. Получается. Ага, а бочка уйды янып китмейме ул? Янмай. Ол анда от юк бит, от хуне, кислород булмагас. Анда быстык кына, тетеп кына ята. Если люди делают копченый кумыс, они делают все вот так вот, заморачиваются. Ага. Потому что вряд ли кто-то жидкий дым менен баловаться будет. Ой, да что ты, если уж стиральная машина кымызды өрелтәләр, достар, я 100% уверена, что добавляет жидкий дым. Уверена прямо. Ну менә мин белгән хуҗалыктарда, ыслаган кымыз эшләгән хуҗалыктарда төтәтеп эшләйләр. Вот, достар, һез хәзер беләһегез, нисек кымызда килеп сыга ысланган тәм. Допустим, мына кочевник, он такой вот со вкусом битинде дымка. Вот так именно получается и дымок. Разожгли костер из таких вот ольха, береза, черемуха. И вот бочку, где делается кумыс, түнкәрделәр дә. И вот так вот где-то минут 15-20 держит. Решил взять и заняться фермерством. Мин беләм, тәүдә бит. 15нче елда мин елкы менән булыш ясакмын дигән карарга килдем. 15нче елда ук.
Ул вакытта бер баш ялкында юк ине. Әмма мин 15-нче елда ук үземдә крестьянско-фермерское хозяйство итеп зарегистрировал. Почему? Блин, ну ты хотелось уже статус какой-то иметь, как будто я индивидуальный предприниматель, который занимается крестьянско-фермерским хозяйством. Шунан шул 15-нче елда Фәнис деген агайым бар, ул елкы үтәйне. Оныңа һөйләштем дә. Унан 15-нче елгы колондар аларга һөйләштем. Шунан 16-нчы елда мин унан алган колондарды шул 1 яшьлектәр инде. Аларды тәүге тапыр көтүгә сыгардым. Шунан бер агайма һөйләштем дә, уның өйренә кушып, уның айгырына кушып, шайтып кара өйренә күрсәтә өйренә. 7-нче елда өстәп тагын 25 баш алдым Фәнис агайдан. Шайтып минең елкы ханып капка итте. Яйлап уларды үрсеттем. Денис әйтмәй китте, хәзер мин сезгә әйтеп китәм, что на самом деле Денис потомственный коневод. Уның дедушкаһы булган коневод. Аттар тоткан, аттар үрсеткән. И вот ул шунан Денис менә аттар менән решил заняться, потому что решил продолжить дело своего дедушки. Безнең үзе теге Үмитбаевтар Алдар Батыр Исекеевтың нәселе. Һәм легенда буенча Батырдың нәселе, между прочим. Уның 10 мең баш елкаһы булган. Алдардың. Син, короче, хочешь как Алдар Батыр 10 меңгә иткән. Наверное, теге жизни этой не хватит, чтобы довести и этой территории. Все-таки Алдар Исекеев булган целый биргән ырыуның старшинаһы. Ул аттарды сән һин нимәсәтәм? Һин получается кымыз гына эштәйһең дә бит инде. Үзең аттар ашамайһың. Һин вегетарианец. Һин получается ул аттарды нимәсәтәм шуны? Хатаңмы нимәсә? Без колоннардан атабыз. Колон килеш атабыз. Колон килеш кенә. Әйе. Үзе битгә кәрәккәннәрен алып калабыз да артабан үрсетүгә. Ну үрсетәң. Алар бит картая. Ат итеп өйрәтүгә алып калабыз. Колонсак килеш кенә хатала, а былай аттарды хочет до пенсии довести и достойно похоронить. Аны гаеп куяһың. Ул һиңа гомере буена бит һөт биреп тора, колын биреп тора. Һин аны алган гомере адагында ише үлтереп ашап куйсан. Ул бар үзенең теге рәвеше менән, тормыш рәвеше менән картайып үлә инде, кеше һәм. А где ты будешь их хоронить, их же много. Скотомогильниктар бар, уның өчен. Шуннан картайган, йонсыган малды кышка һәм бүреле ала ул. Бүрегә лә иң кирәк бит. Түні буе кымызды без бешеп сактык бит инде. И хәзер шул кымызды без разливать итәбез. Мына уже бітті почти. Уже бітті. Бына полный ине. Бит инде туктар хөдөлгән. И ушында ебәлделәр. И мына свежий гына килеш бутылкаларга разлился. Это не дешевые такие пробочки. Они дорогие, между прочим. Помните, кстати, и киевские бутылкаларда ушындай бар ине. Ничек куябыз? Мына чишектер бар. Чишектер. Шуны И потом неме түгелмейме? түгелме? Можно попробовать, да? Уже там түгелмейме? Yok. Ага, вот, достар, карагыз, вот. Пробуем, смотрите, 1 граммда 1 капляла кымыз түгелмей. Мына карагыз. Көрдіңізме? Очень такая хорошенькая пробочка. Мына, достар, это аппарат, который сыгара наклейки для шеше. Мына, достар, Чехов тоже нык яраткан башкорт кымызын эсерге. Ул постоянно келген Башкортстанга кымыз өстерүсүн генә, представляете ма? И бүтүн бөйүклү уның язмалары только кымыз эсип язылган. Шуны билип коегыз. Мына Чехов әйткән: "Я уехал на кумыс". Гел шулай дип әйткән, оказывается, и Башкортстанга ебәргән, чтобы специально кымыз эсер өсөн генә. Достар, мына Денис на самом деле үләдеп үзенең эшен яратканы күренеп тора даже по его бутылочкам. Потому что ул һәрбер кымызның, һәрбер сортына рәсемдәрдә нанимать иткән, бүрәттәр төшергән, с любовью мына даже этикеткалар эшләтеп, рәсемдәрдән клеить иткән. Прикиньте, инемендә мына матурлык, бу бит инде даже буны эсергә на самом деле жалко. И мына күренеп тора, что Денис бүтән күңелен халып кымыз эшләй, достар. Һәм монда язылган кумыс отдельно Дениса Умубаева. Ул нимәне аңлата? Минең исемем безнең кымызда язылган. Димәк, мин безнең кымызның сифаты өчен үземнең исемем менән җавап бирәм. Шуңа минең өчен бик мөһим сифатлы, таза кымыз итештерү. Һәм ошондай кымыз мәдәниятен югары кимәлгә күтәрү минең бурысым һәм миссиям дип саныйм.
Аллага шөкөр, мына кешенең реакциясы буенча мин күрәм ана шул миссиям уңышлы үтәлеп бара икәнлеген. Мына достар, бында уже Айнур классический кымызга бутылкасына ябештіре этикеткалар. Давай, Айнур, покажи, как этикетки делаются. Ушай тығалы да. И шunu. И все, что ли? Қола рахат кіна. Лев Толстой. Оны мына түбәтәй кидереп, кәсә тутырып төшергән. Сөнки ул башкортлар арасында 9 ел яшәгән. Оның башкорттар бер гаиләгә йөргән, башкорт гаиләһенә. Шунда үзенең тюрмәһе булган, йер алган булган үзенә. Ана шунда бер башкорт гаиләһе белән татулашып, улар уга Толстойга ат бүләк иткәннәр. Ул мына язган инде: "Я теперь впился в кумыс и вошел в настоящее кумысное состояние" дигән. И, между прочим, Толстой үзенең «Война и мирын» язган после того только, как вошел в кумысное состояние. А һинең вообще аттарны һанын беләңме? Күпме аттар йөрә? Беләме? Күпме примерно аттар? Буш ханаһаң елкыны 170-180 тирәһе була. Ай, менә бит точно белмәйһең. 170-180. Даже белмәй. Шутын аттарының, представляете вы, достар? До такой степени аттары күп, что со счету сбился. О, бір тіккіна сия, дикий сия, достар. Контроль. Сәрекет өтелек. Капец өсілі олай. Біздің мына сияйлығымыз түрі бар бит инде. Ошо кырсыяны халабыз. Итак, достар, біз Тораташ тауының башына хаттен мініп еттік, достар. На самом деле подъем несложный, где-то заняло минут 40, наверное. И мына қарағат, отсюда открывает очень обалденный, шикарнейший вид, достар. И мен мына заметила, күрәһеңме, әллә күпме күлдәр, күрәһеңме, әллә күпме күлдәр. Это, оказывается, искусственные водоемы. Бында золотодобытчиктар алтын добывать икәннәр. И шунан һуң, шулардан һуң ошондай күлдәр калган. Можжевельник. И қарағат нисек можжевельниктің ягодалары висырып алган. Представляете вы, мен на самом деле можжевельниктің ягодаларын ашап караган юк умырда әле. Денис айтты, что аларды ашарга була. Мына һәр ашап карайм. Синау. Такое ощущение, как будто я елку съела. Сын, как будто елка ашаган мыктым. Мына Пихта. ашагандан һуң для того, чтобы запустить процессы пищеварительные, для свежести дыхания, ошо бер-ике еләкте кабаһыңда шәһәрәт була. Пищеварение эшләп китәме? Короче, для пищеварения, оказывается, очень полезны. Ай күренгән ирәндек таудың ак ташы Tavını